Now we will do the first 6 Sarali Varisais that we have learned with Thalam. Sa re ga ma pa da ni sa. Sa re ga ma pa da ni sa. Sa ni da pa ma ga re sa. Sa ni da pa ma ga re sa. Sa re ga ma. Sa re ga ma. Sa re ga ma pa da ni sa. Sa re ga ma pa da ni sa. Sa ni da pa. Sa ni da pa. Sa ni da pa ma ga re sa. Sa ni da pa ma ga re sa. Sa re ga ga ma pa da ni sa. Sa ni da pa ma ga re sa. Sa ni da pa ma ga re sa. Sa re ga ga ma pa da ni sa. Sa re ga ma pa da ni sa. Sa ni da pa ma ga re sa. Sa ni da pa ma ga re sa. Sa re ga ma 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 pa da ni sa. Sa re ga ma pa da ni sa. Sa ni da pa sa ni da pa sa ni
da pa, sa ni da pa, sa ni da pa, ma ga re sa, sa ni da pa, ma ga re sa, sa re ga ma pa, sa re ga ma pa da ni sa, sa ni da pa, ma sa ni da pa, ma sa ni da pa, ma ga re sa, sa ni da pa, ma ga re sa. Once again, re ga ma pa, sa re ga ma pa, sa re ga ma pa da ni sa, sa re ga ma pa da ni sa, sa ni da pa, ma sa ni da pa, ma sa ni da pa, ma ga re sa, sa ni da pa, ma ga re sa, sa re ga ma pa da, sa re ga ma pa da ni sa, pa re ga ma pa da ni sa, sa ni da pa, ma ga sa ni da pa, ma ga sa ni da pa, ma ga re sa, sa ni da pa, ma ga re sa.